kethom. Kardom, KAT News kelang sulang do rat do-an aphan sitame, nelitum a-constituency tin mate ahavar tin pen vangbom, lason non Karbi Anglong Autonomous Council along kilik kachepatedun abangphu bangphi pen kachepachini pu vangbom dam, vangbomsi pini non nelitum ladak Sarupathar lakha 22 Sarupathar constituency alongsi dolo. Lapen lapu ilitum non ilitum along nangkachetongdun lake Bharatiya Janata Party pen non Karbi Anglong Autonomous Council kilik along Sarupathar mane lakha 22 Sarupathar constituency pen kachepatedunji abangphi lo. Lasi lapu alangli pen asapso chihut chiput ethe theni alamthe chinipon sinang. Lasi aphrang si nangliphan KAT News along, KAT News along pen neli lasi Jayantri Rongpi nangliphan aphrang si kardom pajir. Kardom. Tangte neli alangli pen kechengsi alamthe karjupon kangtung lake nangli non la Karbi Anglong Autonomous Council along kachepate along nangli kopi akemang pensi nangli labangso kachepate along nangli kachepatedun? Kardom, neli men Sangpi Kadom Terangpi, neli Bharatiya Janata Party a-party pen candidate abangphi lo, lapen ke nang neli kopi apotsi pini labangso council ke kilik along neli kachepatedun ma labang ke nanglitum neli sitame isi so-arlo atum aphan kepachingthur mate keklem piji pu aphan neli matha do, lasi neli labang, neli labangso kilik along arjap pidun ini. Lapu pinpur me alangli ke penang an kosonlo so-arlo ahin pen alangli penang an vangbom, mane penang an alangli ajak keding pen party along klemdunbom vangbom pen pini alangli Bharatiya Janata Party, BJP pen alangli ticket chepalonglo. Lasi puthot neli alangli pen karjupon thu kangtung ke alangli ke inut so-arloso lo. Lasi alangli so-arloso atum akenangsot chini, lasi alangli pen neli kachini kangtung ke mane Karbi Anglong Autonomous Council along alangli jongsi haipondetlo pulo tangte alangli so-arloso atum aphan kopisi keklemponsi alangli pen neli arjupon thu. Labang ke so-arlo aphan pupelo neli constituency, la Sarupathar homosti constituency aphan neliphan alanglitum vote jok pen ongdung pen neliphan pahaiponvekpo. Lasi neli aphrangsi abang ke neli labangso Sarupathar arat aphan neli kelangji aphansi neli ning hanglo, lapen neli thek an un an aphan neli kelangji aphansi bor-iponpo. Tangte nangli mane Sarupathar arat aphan nangningthe ma, nangliphan ongdung a-vote pen nangliphan pahaiponpo? Neli Sarupathar arat aphan neli ningthe parpik, athe neli bisas alanglitum neli along kaike sitame dore, alanglitum neliphan nangkanghon la ason thakthak non kevangji Chiti mane June tarik 8 arni sitame halaso abangphu nangkiki lo sitame ba la Sarupathar arat atum neliphansi vote jok pen nangpahaivekji pusi neli ningthe do. Athe neli along nelitum Sarupathar Mondol Committee, BP Mondol Committee pen chenglok, local committee ke president a secretary pen chenglok, lapen ke neli along Mohila Morcha president secretary pen chenglok, lapen kedamtang ex-CEM Humsing Bey kehai pen chenglok, ex-CEM Lonsing Timung kehai pen chenglok, lapen kedamtang ningkan pho aphrang elect nelitum chepate rapetlo, alangli Lawrence Tiya kehai sitame neli along si nangcherap nangchetongdunlo, lapen ke neli along mane koson organization atum mane KSA pen chenglok. Lasi nanglitum sitame non thekponlonglo, neli along kacherap nangchetongdun ke, rat atum ko-an nangchetongdun lake nanglitum sitame chiniponbomlo. Lasi neli rong asar agaonbura atum pen chenglok, SGB akehai, lapen ke rat atum neli along do, lasi neliphan ongdung a-vote pensi alanglitum neliphan BJP aphan nangpahaiponpo. Tangte nangli bangso kilik along la non Karbi Anglong Autonomous Council kilik along haipondetlo pulote kechengsi asai nangli kopisi klempo? Labang ke rat atum ahirjume pen neliphan nangpahaidetlo pulote neli kaike sitame ningjelo. Nelitum haidet pen aphi nelitum Sarupathar Mondol Committee do, a-president akehai pen chenglok, nelitum ticket hang rapet abangphu abangphi atum do, alanglitum pen nelitum chingvai chingsaisi kedamtang ningkan pho kepleng pre akam an nelitum kepapleng aphansi first nelitum dengponpo. La nanglitum ta chinilo, Vaisong PS angkang arlo sitame nelitum Sarupathar arat aphan akanghon pen school building sitame hala dak ke kindo. Halaso a-school a-building along sitame ketangte dolang. Lasi haladak sitame nelitum first ke haidak nangte haladak halabangso a-committee a-president a-secretary atum pen chenglo, nelitum chingvai chingsai pen laso a-school tame tangji aphansi nelitum dengponpo. Tangte neli aphrang sitame laso akarju abang arjuponbomlo. Mane youth atum ke khei amoi arbung pusi pulo. Mane akhei tin sitame khei amoi arbung pusi ilitum youth atum aphan ke, mate ove kimi atum aphan ke ilitum puponlo. Lasi nangli kechengsi bangso kachepate haidetlo, la Karbi Anglong Autonomous Council kilik jongsi haidetlo pulo tangte, nangli youth atum aphan kopipi opportunities mate kopipi akeraplo nangli kapajirponji ke? Neli kechengsi abang ke, neliphan nangpahaipondetlo pulote youth atum pen nelitum chingvai chingsaipo, alanglitum kopima kemang, alanglitum development pen chenglok, sakori avarsai pen chenglok, nelitum alanglitum aphan kedeng kopiponji aphansi neli ta bor-iponpo, alanglitum youth atum non sitame neli along arjapdunthip, alanglitum pensi kaike sitame neli chingvai chingsai pensi kam nangpo. Tangte kapadusi kosonsi neli pupo sitame, nangli aphrang ko nangli Congress along ta cherapdunlo. Tangte nangli Congress che-oplot pen BJP along chepa-oplot pen kopi, mane kopi akemanglo, mane nangli Congress pen ithurji sitame nangli Congress pen ta ticket long tahai sitame nangli Congress a-ticket abang an-e ra la pu BJP a-ticket ke-en ke nangli kopine akemanglo? Labang ke Congress along a-party atum abang ke non ason pini BJP a-party atum ason so-arlo aphan akanghon pu abang ke alanglitum mane non ason abang kanghon abang ke mane kepachitang abang kong asonsi neli mathadam. Athe alanglitum abang ke kedamtang ahut nelitum kopi apotsi BJP dun nangkok ma, lake nanglitum kadokave sitame chini pamelo. Nelitum Team Karbi Anglong atum pini pen ke nelitum BJP lasi klem kedam mesen BJP along chepa-okdun nangpo. Alanglitum pen apin kha pensi nelitum puthot BJP along chepa-okdunlo. Lapen ke BJP along pen neli ticket chehangdunlo. Lapen non sitame alanglitum nangkanghon pen neliphan sitame itum dak 22 nong Sarupathar constituency apharman pen neliphan ticket nangpiponlo. Tangte kepajutsi mane khei alam ta asap o chethan, mane charjupon sinang mane nangli Hemprek aputhak kopilo kamatha ke? Karbi Anglong Autonomous Council penang an arje ding pen ilitum Hemprek aphan akemang penang an dolo. Lasi nangli sitame asap o Hemprek aputhak ke nangli ning do tahai, lasi nangli kopilo? Hemprek aputhak abang ke lake nangli neli ilitum Karbi Anglong arat kali kar-ilo, lapen ke labang ke ilitum high command, ilitum high command do, ilitum Doctor CM Tuliram Ronghang kehai, alangli kaike ma sitame nanglitum sitame arjulonglo, meeting along, public meeting along sitame alangli kaike ta declare lo, labang ke development akam ta klemponbomlonang, Hemprek ta hangponbomlonang, Hemprek kehang untong nangne pu. Alangli kaike sitame meeting, ma meeting atum alangli kaike ta pachini pon declare lo, lasi nelitum sitame alangli along kopima kemang, alangli kopima keklem lasi nelitum ta alangli alongsi cheponthiplo. Nelitum sitame Hemprek ke nangvekpo, lapen ke Hemprek kelong ta longvekpo, alangli CEM Doctor Tuliram Ronghang lasi ko ahin lasi. Nangliphan jongsi avarsai nangpipon pulote nangli la mane Hemprek aputhak nangsi angton chepidunji? Labang ke nelitum high command atum nangkejalo pen nelitum ke chepidun-ikvekpo, athema nelitum ke Hemprek ke ilitum Karbi arat atum kar-ilo, Hemprek along abang ke neli sitame neli si angton chepi lasi bor-i. Tangte kepajutsi lo nangli la lakha 22 Sarupathar arat aphan kopine kapachiniji ason ke nangli? Kepachini abang ke lahenlo, alanglitum neliphan vote nangpen nangpahaiponpo, lasi alanglitum aphan neli ahin pen Sarupathar arat aphan neli suri suri kachoro parjir-iklo, alanglitum neliphan mate Sarupathar arat aphan chematha pensi mir pidong mate podum porajar along vote pen pahaipo ningthu pensi neli la-ansi ingtonpo. Tangte alangli akehaipi Kadom Terangpi aphan nelitum KAT News ahin pen choro parpiklo. Alangli penang an asai do tahai mene campaign heihui pen damlok sitame, puvoiphit sitame nelitum aphan apor nangchepidunpon, nelitum athangpi movie sitame alangliphan choro parpiklo.